le tua I lau pule fa soifua I le mamalu o lau Palemene nei o leo o mātou fale I le maotofono e peo na tofi mātou te ngāru lue ai I ia lau fio ma whawhataia o le tua I lau pule fa soifua ia o au na tofi leo e te manuia mai nei Tiafau o mātou whailoa I au wā lo mātou wala wina ma mātou ngāru anga whai whawhatai tele te mai tele maano noa I tiu te mawhaiva ma ngā ruenga whawhenga iai Palemene ma kapeneta ma whenga malo ia mai se foi o suis Fonotaga I tiu te whai le ngata o komiti o le wala wina I so se tofi ma wala wina whawhatai tele te mai lo walofa ma lo wanga le lei tai manuia mai lo lato soifua whawhatai foi manuia tapo inga si o mātou tunu watoa mai lava I maunga te tele se o lava I se o pitu titi. Mātou whawhatai fo I leli ie, nei fo I aso whātaritari lua tunu, wai mātou uma, e mesi fo I se tasi e whaao I eiru nei malo, whawhatai le tō wha, I Palemene ma kapeneta ma whenga malo, e mesi fo I nei Palemene, ia o tō whinga ma whitwhilinga ma ia te oe, e manuia ai lua tunu u leli ie, whawhatai tele to mai. Tātou malau fio nei aso ma le Fonotaga Aukuso nei. Mātou te langona lo mātou whatau waa ma lo mātou le ato o toa le li e. Ai whalango lango le mana o lau fio. Le whapea nāna taito o ruaina lo mātou whatau waa ma lo mātou le ato o toa. A wā lo mātou wala wina, a wā se manuia o se o mātou tunu. Wha manuia tapo inga se o mātou tunu o atoa. Mai lava I mangu te tele, se o lava I se o pieto I titi. A manuia fo e le urufafo, ma le urufale o lo tunu nei aso. Fe au mga luenga tapo inga, le tunu, le au mātutua, le malu fale, mese, au whengalong te tofi, wa lava lau whina ngaru pa ia, le ngata o Samoa nei o tunu mamau. Ia iai lau wanga le leima lau whamunuia le li ie. Mātou tu talo le li ie, o ani le ato o toa, o lau Palemene I o ruma ta mai. Ia lofa whapale mai, ma e whamangalo mai. Ia la lava ia Yesu ke risoro mātou, o li imo lo mātou whaola. Amene. O te whasisi rātu, o amataria nei tau manga, al whono au whaitu la whono. Au leitu inatu, isi whasisi langa al whonfitalai, e au lava o nā Samoa se leo no whoa. Le angai whaingtā le mamalu al Palemene le tunu. Le fio lau fionga le tamaitai Palemene. Fio lau fionga le sui Palemene. A fio tō fionga I minsta al kapeneta. Tai nane la fio o fionga I minsta lango. Le tu o maota. Le fio lau fionga le sui taitai o le tu o lo ngai o tato malo. Marima malu o sui os Fonotaga o le Palemene. Por vi inga e foi ma tu mawatu I le tua. O no lona alofa o mwhai o tato toi whairua I le manuia. E wha au wau tato ngā ruenga. E wha ta alofa atuai nei tai au. Ta tonu fo I nisi o sui mamalu o tato le mafuta I nei tai au. Ona o ngase o le tino. Tai nane tutua ngia le maarfia. E wha pia fo us ngā whono o lo a wai atu I Fonotaga wha vāo malo. Tato tarsia le ao tultuli lo le tua. E maruti ai lo lato soifua. Le pa ia I whaurulunga mtanga luenga. Wala potutonga tu maoti o tato malo. Mo whai on tato mafuta le nei tai au. Whata alofa atu lau Palemene. Ma lor soifua manuia. Whafonga tapu ai mai le tunu I ona tafa fia. Lau fionga I le malu le malo ma lau masiofo. Lau fionga I le sui o fono sui tofia ma lau fretua. Le fionga le whamsinsili ma le mamalu le whamsinonga. Le paia a inga ma tama ma inga. Le usonga atu mua ma pule I tu au ma la taua.
ainga i le tai ma le vaa o fonoti. Le paia i whaarulunga i kalesia kersiano e fia i Samoa, ma le awhai ngalunga tutofi o le tala le lei. Ma Samoa uma o mai moa whaafonga mai i tu e fia o le laulangi. Whata alofa atu lau Palemene nei tai o fou. Iai le anga le lei o le atua i si o tatu o tunuu i fe au ma ngā luenga o nei aso. O te whasisira atu le paia o le fono wawau whai tūla fono. Ua o tauri maina nei le whasisilanga ma le vaianga whaupai o pūlea le malo. E alo ia le tofia ina o le fionga ia tui maneli whano wa le toa swa lau vile lua mo le tofi o le ao le malo. Tu sai ma le mta opus furuvalu pui lima o le whaavai o le malo tutotasi o Samoa. O te whatatia le nei whasisilanga mo le tofia ina o le ao le malo i le laulau a fono o le Palemene. O le mta opus furuvalu pui tasi o le whaavai. O loo ai le tofia e le fono o ao whaitula fono o le ao le malo i le whaia lunga o le whautuanga a le vaenga whai o pūlea le malo. Lea o te tuina atu al fisili le maota whapea. Po le a whamaunia le whasisilanga e pēn whatatia nei le laulau a fono mo le tofia ina o le fionga ia tui maneri whano wa le toa swa lau vi le lua i le tofi o le ao le malo. O e whingaro iai sa unua mali ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. O te whasisira atu u whamaunia nei e le whono au whaitula whono. Le tofia o le fionga ia tui maneri whano wa le toa swala vi le lua i le tofi o le ao le malo Samoa mo le isi lima tausanga. Ia, o le avanoa nei o te tapai ma le whaaloalo, lau fionga tu mai tai Palemia mo lau saunoanga. Ua ala whai mai lau fionga le fonga fitalai man mauta o Samoa, whanunga le lei le nei tai au fou. E whaptai ai le alofa maleanga le lei o le tua. Ua taitaina mai loutou soifua ma le tātou wola i le langi mamā ma le soifua le lei i le nei tai au fou. O se aso fo i sa atofaina mo le whangasolonga ma le whaawau o ngā luenga le Palemene o Samoa. O te whatalo whātu i lau fionga i le whangawhitalai, sui Mulinu'u o le Palemene, ma lo le usupono, ia whawhitai le whamaupopo mai i le tātou ngā luenga, i le tātou wala awina. Lau fionga i le whangawhitalai, o lea fitoa mawai atu se tasi o ngā luenga tāua, e whaatino e le Palemene le nei. O le whaamaunia lea o le tofi o le ao le malo. I runga o le whautua ina o le Palemene. E le vaenga whaupufai o lo tūla i mai le malo. Matau ala mai le nafoa o la wafionga le whonga fitalai. Lea ua whataunuu le nei tai au. O te whawhitai atu i le mauta, i le langolangoina ma le tau abeina o le whautuanga ua tātia i lunga o le laulau a fono. E whapea o na tōwhia le fionga i le tamainga, le tama le tau ana. E whaawau pe toe umia le tofi o le ao le malo mo le isi 5 tausanga i nofua inga ua whapea nao na whatulangaina. Lau a fionga i le whangawhitalai, e fia whai lava sa upu popo, e tusai
ma le tāua o le ngaluenga le nei, o le filifilia o le tātou au o le malo. Ma e tāua fo'i mo le tala whaasolopito o le tātou tua e tepa i tua. I le whaatulanga ina mai o le tofi o le au o le malo. Ai mai se lunga o tūla fono, ua ia, o le tofi o le au o le malo. Ia ma le whaatinonga, mai lea taimi i lea taimi. Se i o mai lava i nei tae au. O laua fionga i le whongfitalai ma le mamalu o le Palemene. Le tapo inga fo'i a le tunuu i ona tūlanga whaalupe o lo o whaafongfonga. Ia manisi fo'i o lo o mawhai o na tātou whaatasi le nei tae au. O le tūlafono o le tōfia o le au le malo. Ia o te tautala i le tūlanga lautele i anga baa. Mua o ai anga baa mo le tofi au le malo. E tutusa le lei lau fionga le whangawhitalai, le anga baa mo o mia o le tofi o le au le malo. Ma le anga baa mo o mia mo le sui whaipule o le mauta whaitulafono. Se tasi lea o ai e inga whawai o le tulafono o le tofia o le au le malo. I le amata mai o le malo tuto tasi o Samoa, o lo o ai e ia le tātou tulafono whawai, na tūlai mai ai o tātou au so whatasi, o le sunga ia mali atoa, ma le fionga ia tupua tamsese. O au so whatasi. Mai o le ai e inga o le tulafono, i lona tatia mai, e umia e ila ua, au so whatasi, le tofi o le au le malo, se i afu lo la soifua. O lea tātou te manatua, tā lofa, na wawe tu malo le fionga i atupua tamsese. I le tausanga na soso, ma le tātou tūto tasi i le awhaiv se lau no lua. Ona whaua ua i lava lea e le sunga i amali atoa, tanu mawhili, ia le tofi o le au le malo, se ia tu malo. I le mawai atu o ila ua o au so whatasi. O na whapea mai loa lea o le tūla whono whawai. O le ato fia e a vea maa o le malo. O le a whaia i aile whiriwhiringa i awala e pei o na whatato whatinoina i le nei tae au. Ea, au le whai unga lava ia e whai atu i nei i le Palemene. Ea, na iei i swinga. I le whaatinonga o le whiriwhiringa lea. Lea ua tātou o mai ai i le tae au le nei. Ma le awala na whapea na whaatino ai i le tōwhia o le au le malo. Lau whionga le whongawhitalai. O le isi la ai a inga. Mo i la tau e muli mai i au so whatasi. O le a le to e tu wafuina le tofi o le au le malo. A o le a ngalue i lalo o nofua inga e ta ilima tausanga. O na whapena lea na sawa. Whapea na tofia i a tupotam sese efi. E lua na nofua inga e ta ilima tausanga. O na soo ai lea ma le fionga i atui ma le li whanu. Lea ua maea na nofua inga lima tausanga mua. O te whaapula lau fionga i le whangawhitalai ma le mauta o nofua inga e ta lima tausanga. E nisi o swinga o le tūlafono whawai e whaasino i le tofi o le au le malo. O lea e maita watu i le tausanga e lua afe sfuluiba. Na iei swinga i le tūlanga o le nofua inga. Lea lima tausanga. O le swinga lea ua whaatatia mai ai. Ua whaatapulaa
no fua inga a se tangata to tasi. Na te umia le tofi a o le malo i le lua o no fua inga. O lona winga. Ua le mawhai o na sili atu i no fua inga e lua o na o umia e se tasi. Ia le tofi a o le malo. O le lua fesfuluiva. Na iei fo ina i te unga e fasino lea i le whaalupe ina o le tofi o le ao malo. O le whaalupe sa ave i le ao malo e whapea lana fionga mamalu le ao o le malo. O na sui mai ai lea o le whaalupe ina o le tofi lea o le ao o le malo. Le ale ese senga, lau fionga le whongfitalai. Ua ave ese le upu mamalu. O le si whaupoponga i lunga lava o whaalupenga. Ua le to e tau ave ina le upu masiofo e whaasino i le whaletua po le toolua o le ao le malo. A ua tau ave le whaalupe po le upu whaletua. Lau e whiunga le whunga whitalai. O nai swinga la tamai lea i le tātou tūla whono lea o le ao le malo. O le whaatapulaa no fo inga i le lua no fo inga. Ma le swinga o tūlanga o lo whaalupenga. Mō le ao le malo. Malona tō lua. Lau e whiunga i le whunga whitalai. O le tūla whono le nā. Ma o le fo ua tātou whaatino i le nei tai au. Au te whia tau tala pu i le whaatinonga na sauai le whiriwhilia o tātou au le malo. Ia atonu o le manino le whiriwhilinga o au so whatasi. Na whai lava i le whinangalo le atunu. I to tonu o le whono whawai. Ma whapena o na ai. E tau ave e mali atoa ma tupua tamasese. O ao so whatasi se i afu lo la soifua. Tama ainga. Tatou se e mai ina ua mawai. Ao so whatasi ina ua tu malo le sunga ia mali atoa. Tō fia ai tupua tamasese efi. Lua ana nofua inga. Tama ainga. So tupua tamasese efi. Matui maleli whano. Lea ua mae ala na nofua inga mua. O ai, o le tama al tawana. Lea le fe au o le whaatinonga. Lea mo moli mai mo tātou i le nei tai au. O lo iai pea le sila tau lai. Ale atunu. E tauala mai i atou awhionga i sui whai pule o i tu malo. O loo whaalolongia pea. Tama ainga. E ui e whapea mai le tūla whono. O le anga waa. Mo le tofi. O le ao le malo. E tutusa le lei ma le anga waa. O le sui whai pule. A o le a le whaatinonga. O le ale mea le mo moli mai i le whaatinonga i au ngā tūpulanga ma nofua inga le Palemene le nei i le whainga o ana whiriwhiringa o le tofi ia o le malo. O loo ave pea le vainga mo tama ainga. Mai lau whionga i le whongtalai. A tonu e le tūlanga ese ai foi. Se vainga ale malo i le nei vai tau. I le tula i atu o le vainga whai o le whaatua i le tua Samoa utasi. Sa whapena fo le whilinga.
e tusai ma vanoa ma inga o lo tula i mai i le tulafona ma le fai sila i le nofo ai o Samoa ma le faafesagaʻi o aiga ma latou tama o tama ma aiga ma le fale upolu o toʻotoʻo o le atunuu tainane Samoa o loo faapea ona tapo i mai i nuu mamau o le vaaiga lenā a le faiga malo lenei e pei ona faataua i isi foʻi nofoaiga ma le tausiga o le nonofo ai o Samoa i lo tatou vafealoaʻi ma le tatou tausia o le mamalu e le gata o le tofi o le ao o le malo ae maise o le mamalu o Samoa i ona tulaga faalupe ia o se matou faamatalaga lea lauafioga i le fogafetalai tau ina mamoli atu ai le agaga o le faafetai e le malo i le lagolago o le maota i le lafo ua faapea ona faatulaʻi mai i lenei taeao ma e faia iaʻu masui o le maota tauala atu i le nofoa i lauafioga i le fogafetalai e molimoli atu ai se faamanuiaga i le afioga i le tamāiga e atui ma le liʻifano mo lona valaauina i le tofi o le ao mamalu o le malo. Ia, malo malele lau whionga le tamatai Palemene. Lau whionga le whakapetolai. Ia, o leo mai te watu leo tula i mai le whionga le te tai. Ia o seava no le leifo lea te talifoi tau o wale ma le lenga le whionga le tamatai Palemene. Ia, pai mia e. Mai ona e sulaina pa ia le langi nei tai au. Lau whionga le whakapetolai. O wā tātou wātapuia ma tātou mtaisili o langa. Mwhaine nā ma tātou whawhitai. Pa ia hoi whai whonga tāo Samoa. Tai tonu awa ta oto. Mea i fwoi se tau tai e toi whangota sanga ngole ia. In whapela so matou leo. Tā lolo. O le tofi ao le malo Samoa. O le tofi e wha me melo i ai so se Samoa. O le taualunga, o le fua taualunga, o le tumtumunga lea, o le malo. Ma le tātou tangata lau tele. Moli atu le whaafitai lau a whionga le Palemene, nei tai au ma le lafo o whatu. Sa tapua ia, po fea tau nuu iai le whātou whala inga. Pei tai ni nei tai au, lea wa whaafonga maua, le maota ma Samoa o lo whaafonga. O le tō wha wai, o le tō wha te tala, tō e wha au le isi 5 tausanga, o le nofua inga. Le whionga le tama inga, tu ia ana, tui maleli whanu. Sa tapua ia e Samoa o la whaiva ma le whionga le masiofo. Le nā 5 tausanga ua tuana i atu. Le ala lea o le matutula i atu. Wha leo sa mātou wha malo, ma sa mātou wha whitai. Wha malo le tautua malo. Whawhitai le alofa i a Samoa. E le ngalo le lua taimi. Tau ave mamalu ina o le tofi o le ao o le malo, ma tausi mamalu le whaavai o le atunu. Moli atu foi le whaamalo ma le whawhitai. E le fioanga, le paia a inga tau a ana. Ngalu e wha. Ta ngata le wawau le tula sa lodo ma upu ia te oe whale la tai. Wha malo tau tua tupu. Wha malo wha ia ea. I la tau tama. O le tama fo ia Samoa. Wa o Samoa le ainga e tasi.
Ai tani tonu. E lei fai ngofia e lo folaunga. Ma so se tofi a mawalunga. Po fea lava. E iai ali taimi e fea ngai ai ma fita ma whaingata. A oa ni mea tu lai mai fo i le nata usanga o tuana ia wa uma upu o ta oto upu. La foa i ma whangalo. Sa iai taimi sa lutia ai puava. Pei tai alu le folaunga ne aua mapu i whangalele. Sa iai taimi sa whea ngai ai ma ngaru whati o. Pe au ma uma ngaru lolo le vasa. Pei tai. O lea ua tali le tua. Mau pea le to vai. Mai whatua tua i le tua. Wow, Samoa le tunu tofi. Fai mai tula fono na tula o mea o le lalolang. Awhita, awhai oe ma whita, ma whaingata. Ao e fo lau ai le loa loa le vasa. Ona e fe sili lea i lo sio mang. Sili ai lo sio mang. E te fe sili i le batangi, e te fe sili le masina o le la, le savili, le batangi. O i nae mau ai lo whaasino ala. I whapena foi. Ba e asa ina le tua vao. Fea ngai oe ma whita, ma whaingata, le whidi ma le lave o le vao. Ona e whesiri lea i lo sio manga. E te whesiri la au, e te whesiri man whelelei ma man whetolofi ma le waitafi. O i nae mau ai lo whaasinoala. Tari to nunga lau keisiano. A fea ngai oe ma puapua ngā o le soifuanga. Whesiri le tua. Whawhetai tui ma le li whanu. I lo apa i ou whaasinoala. Sa e whesili i le sio manga. Sa ili i le atua. Taimi o whaingata. Lea ua mai le tali i le tai aone nei. Whai mai e loa maunga maululunga o Samoa e toa i le puao. E maua foi vai manino i vanu lo loto le atunu. Whamalo le tautua atunu. Whamalo le pale, whamalo le ula. Moli foi le whamalo le fionga le masiofo. Le tua lalo ma le fautua. Ia whamanuia le tua. Tula mai e tau ave le tofi o le ao le malo. Mo le isi 5 tau sanga o lo manai. O lea ua ta oto le saunoanga ma le forosanga manino le fionga le Palemene. I tūlanga le whawai. O lea lawai so solo i nunga le whawai. Whamalo whawhitai. Suinga foi, te unga le whawai, peo na saunoa iai le fionga le Palemene. Ia o lea sa pasi al mota le nei. Sa whapena o na whaari foi iai, whina ngalo, o fionga i sui malu. Peo na iai. Lau fionga le whongwhitalai. O sa mātou tala pūpō le nāre nei tai au. Wha leo ai, le mātou whawhitai, i le tautua malo. Ma le toe tūlai mai, ma le tō fia. O le fionga le tama inga tui ma le li whano. Ea vea, ma ao le malo mo lesi tau 5 tau sanga. Mo le atuai, whawhitai lau fionga le Palemene, leo kā peneta, ia whapena foi nai tū o tātou maota. I le nei tai au. Ia manuia whawhongwhonga mai a Samoa. Ua, na ua fionga le whongwhitalai. Ia, i fo le manatu le sui mamalu o lewa mau atu nfoa. E te tonu fo ia le tai au whapenei. Ia o leo saunoa le fionga le Palemene. Le fo talu fo i tau le sui te tai ua lava le matatoe. Whai masui o le maota. Ia e whamalu uatu le sui mamalu. Ia, tonu e fo se taimi e te toe. Mo iso wa manoa, ia ne lawa taimi. Ia ono lo whanga solo tūlanga alo ia o tatu maota. Ia ona whapena na. Taila ua fionga le whongwhitalai. Sa ia manatu e se ale puni noa, e se le puni matatongo. Ia e tumu le
le tu malo fa la tai ma sa ma tau le fa lo lo la fionga fon fetalai ia a tonu ale mo so ma to va no le so ia mo se taimio o lu mana i fa ya sa ma to tala ma ngang fa lo no aftai ia ua fa malo fa aftai ma lele lo fionga te mai tai palmia o ia ai o finangalo lau saunuanga i le nei taiao ma e fol tununga u fa penao na fa fonga manino le pa ia o le tunu i le mal malama lau saunuanga e tu sa fa mo nei taiao o wale to fiena o le ao le malo fa aftai ia le fo tal foi taule fionga le sute tai le tuangai ia u fa malo saunoa fa aftai tanoa ia tono le u fitau fola ua fa fonga fo le tunu mo mauta ia o le u fa manuia a wale to finga o le tula mai o le tamata wana le fionga le tu mene li fano o wale a o le tato malo melea malo fa aftai malo saunoa ia ono lo fatino pel tato ngaluenga o isi fasislanga le fo fitalai ia e fi fai lo pe mauta e meses fa fonga menino le tunu ise tau ponga onga foi u tu ina se ai e le taitai le tuangai o nei o le fonga fitalai o tu tau o mafuai no ngona se leo le fonga fitalai le mta upu ona le puipuinga lava o le mamalu malealo ia o le Palemene e ui ia sa loto e sa unoai lo uto mamalu peitai o ngā ruanga uma le maota le nei whaatonu fōlau mpui e tu la fontu mau a le Palemene e le so ona tiutala loa ia isi finangalo le anga e mamalu le fono tu mau lunga le nei le tunu e tātou te nau uma ina ia mamalu malo ia le tātou tausinga o le Palemene le tātou fo taimi e tusa o le filfilinga le tunu o le ala vanga fa por kiki e tusa o whainga fa demokrasi o tātou o matai e matau lava i le awa fatafata ma le tātou o nganu peitai o la fonga so ona tu la fwa e le taitai o le tuangai u fasala lau ian fasala lau ngai TV ma le Facebook e la ngona i lava le whaano noa o au nei o le fonga fitalai ini la fonga fatamaiti tu lou le whaafonga mai e Samoa o ni la fonga to ilalo man saunuanga whaalitino e le tau fisiringia foi le ia o le loloto ma le ia o le taipapau i fatufatunga whapea tātou te manino le lei le tau o whaiva whaitua ngai a matau atu foi o lo olo lava le fua i lau fionga i le suita i tai ma le toa tele le nai tū o upu whaalumaluma o tua ia se ina aere nufua se tua ofo le loto o pei e leo stangata sa whae ia i maota le nei ma le atunu sa whaafonga fo le maota le nei ma Samoa i upu sa la lafo mai ma tua ina ai lo whai tu au i tu tonu le maota le nei le ae sa upu na tali atuai sa au tali lava ia ia inga o le tatou ngā luenga o lo whanonoanga o le tau solo mua i se toi utai o le maota lo na le malama i tu la fonu tu mau o le leva na whata oto e whaatonu fo lau ai ngā luenga le maota e au lava foi na outo e whamanino le tatou maota o le whaai unga na whaamalolo le tu mau ai le taitai o le tuangai e leo se whaai unga na whaia le fonga fitalai le ai o le whaai unga na whaia le Palemene o te iloa le lei o le mafuanga leo sa iri masei ma tau ma whai whaamata ngālo tangata i le tapisa whaai o le taipapau o lo manino isi ai inga mo suisfono pe a whaamalolo le tu mau ia te au o le fonga fitalai e le tau foi on so ona sau noa i mata upu tau le Palemene le anga e leo toe talia pe amana ia i ngā luenga whai o le Palemene e ui o la umia pe tofi fa suis fono le Palemene a tangata lava ia e ia le tō whafta lai e le taua o ia no foa ma le Palemene te maua pea le lotu whamangalo maua oura lafo i le tua o ia na te tali atu iai sa moa ma lau whafonga o te malama ma le leilo to finga o le fonga fitalai na usau tono le Palemene o se sui o le vaenga whaufai a le whaatua tua i le tua sa mo o tas
o le vaenga whai foi lea, na whiriwhiria au le tofi whangwhitalai. E le whapea au whangwhitalai, o na ave ese lea o la wai at tau, o au o le sui o le whatuatua, le tua Samoa o tas. Al whatinonga o tiute whangwhitalai, o lo tō mōni mau mai lava, o lo o muni tai tu la whono, ma whainga wha Palemene, e tau si eri whono usua le tunu. O atua inga se ma le sao, e anga i mai wha se maota ma le tunu, ia lo soifua le tua. O te lefi ngana ia mea, le anga le masani ai lo uolanga. O i lava e sa noa mga ngana wha pea, o ona lava ia ma whau i mea sana whaia. O te lapta ia ma whau tuaino le tātou maota, ia alo lofa si sina mamao. Tātou fasiri o tātou i tu malo, na whiriwhiri mai tātou, o i nai mau wai whau tuanga le lei mo le manuia o le tātou ngā luenga. Al nau le vi inga mani mamalu, na al to ilalo popo ma le whaalu maina i lumo o tangata. Ua o wha mangalo le nem tā upu, le nei, e ui na mata ngā tua inga. Ai mo le ngā i luma o le tātou ngā luenga, o te whau tuaina ina ia mana ia e inga o le tātou ngā luenga, me o tātou sa iri mea i mea siri, a wale tāpua inga Samoa. Saunuanga. Rau whionga whong whitalai. Te tule mai lau whionga su te te. Whawhitai mo le awanoa. Ia sāno whanofo lava ma tau mwhai te pue i o matangi o lau saunuanga. Po whio a ngā i ai. Ia mo i aro tā ua le taitai o le nei fo i tū o le maota. Ia le a whio atu ia whio ngai sui ma manu. O le tua ngai. Ia o nei. E pei e tau whai tau wina. Ia, po mātou, po le taitai, po ai. Lea ua whalongolongo, ma le te toa. Lawa whionga le whongwhitalai. Ia pei o tūlanga masani. Whātau tō ina le whongwhitalai. O tūlai le awe lona to whinga tūto tasi. E lea o ia lau puata ma whainga. E lea o ia po i le matapia le manai o le nuu. Asa mātou tua lalo. Mātou tua lalo. Ma le awa. Te tau ai. O nai o a au le fofo le matau. O nai o a au. Ma natu alo fatu. Ioi. Ma natu alo fatu. O le no foa. E whae ea i eisui manu umu al mautani. An mātou tua lalo. O nai o a au le fofo le whawhitau ni manu matau. Wha e mai sui la. Wha e mai. Ioi. Tatou whaafsangai. Tū manangu o Samoa. Tatou whaafsangai mwhai upu. Ia lai tū mai tua iwa. Ia te alo whaatu lau a whionga. O na mauri sau noanga matango fie. A ele o a whio mai sui ia. Ioi. Ana mātou whaapena atu ma le nganga whaaloalo. Ioi. Mātou whaamtalanga lea. E manuia le whono. Ia, se tū mai lau whionga ni staa whata. Ioi, lau whionga le whongwhitalai ele. I lava e tau whaatoa toa atu le tai ao. Ona ele whaingofia le tai ao nei. E ato mana tu le mea lea wanga i ai le saunoanga le sui taitai o le tuangai. Ila ngona alfa nonoa. Ngona alfa nonoa. Lango lea wangina i Malae lau whionga lo maftianga. O le foi mātou te langona le awa atu. Nā ngai leo sinau se fofonga wheta lai o le itūle nei. O le fonga wheta lai o le maota. Ia le mai tau atu. O i lai mawai le tātou file mu. Le whātātia o tātou tū la whono whai unga ai so sofa whapea. Dau whionga le suite tai. Seu le manu matanga i le ngalu. E le whapena le whainga o tātou upe tausi e le vano nofo. Nga o whionga le whongwhitalai. E leo le awala le nei o le tau whawhile mu le whina ngalo. Le ne o le whawhitalai. Sai mai lau whanga se. Tele o ia le Sai mai se whaamasa nanga ni staa. E leo se whato e senga mena nā sa te tau na tō E leo se mai. whato e senga le o le tua Whato e lalo. se le whongwhitalai. Mai lau. Tua lalo. I lunga i upo tau tai tai le na whai.
ngai silfia ngai na le tofa Ya. E te le au ia le whangwhetalai. te le o ia se fofetalai O au puna e whai. O le irtali. ala ia o ia e fa o ia pule le fono Ia e whionga sui te tai. tubau E leo le tali na le tai au nei. e o lo na ta ofi ai le sta ofi o le lei o tu lalo le E leo le au ala le nai mai e le tala puri nei. le sa fainga fo i mai se banatu mas tu lalo a le lofa le mota a lofa ya Samoa a so ka fai ai fea Le alofa e fea. La le alofa le lafa upur whangwhetalai. Ya. Ferto wala lofa le whangwhetalai. Ferto whae e le whangwhetalai. e le ai ma se upu matu ya le fa fonga fon fitai dai ya ma sa upu matu ya en fai fon fitai Ya. Ya. Lo fionga le minsta. o le tu ala Ya. o lofa bodi tu Tu mamma o to wha. E le whatalo o le mai vai upu ma mata. tu tu o le manatu E le whatalo ma mai vai fa upu. tuanga o le ave Pa fe fento na e e le mai le ta to ke fia vai ma soni to tu la ave fo. ma tu ala Soni tu la fo no whamtironga. Ya. e le Soni we se tu la be ala fono o ki Palemene. ia mai fo ma to Ai fa fena ma mori me fa pea. Ya. e le o le E le ave o le tu ala awala na o sai le mea. sau doa fon fitai la sau doa Mal ya. o le matu tari E le o le e awala le ma fai na. no matu no funofo Se o le manu. Matanga i le ngalu. e o Ya. se o manu tarai Matako ngatu ngalorea. Tai. Fonga Ngalo. fetalai Samoa. ia se o le manu tarai ngatu la Yoi. Ya. E lo le awala le ma mori mai e la le. fioga fon fitai Ya. Maria Fai lau le. sau noanga, fai lau fai Ya. uga. Maria Maya. Lo fionga le. Su te tai. Sila le tai au le nei. Loto fa mangalo le fonga fetalai. Ala le tali le tokia mai. Toi fa foi mai le wo ma soni tu la fono. Ya. La na fa malu watu. Tai- tai Speaker. Malu ave fale lo finangalo. Ta tai. Fale o le atua lo finangalo. O wa Tai. pelo on sai ma lo fa pel pali. Tai. Ma to te talo na a fai wa le fa mangalo le tula. Ma le fa to ese. Ma to fa malu watu. Ta tai. Anga pele ya ma to lo tula mai tau ave le tunu. Malu ave fale lo finangalo. I se upu lafo. E nisi wa soli tu lafo no le mota. Tau wa lea o mai le mota fono Samoa. Le ngang fa lalo. Tai. Ya. Malo. Sa no lo fionga le minsta. Lau fioga al fong fitalai an O mau. te. Lo fionga su te tai. Tono le mani no a le Ya, matou. leo mau atu le Tau fo. fai atu. Ya, leo mau atu. Ya, O sai mai tai. leo mau atu lo finangaro. Ya, taruai, ya. Ya winga o tulanga fa pene o mota. Ya, o le fo ua o yo nga ya al mesilin tawa. O le tu te fa fonga mai, o le u fa mangalo atu. Ya, e mo mia fo I lo to so ni mai no fo. Ya, mai se o le fa fonga anga le tunu. Ina ia tau solo mua ta tau mauta ona mo pele to al tai mal to file mo. Melea ia o lewa fai atu tala no fo. Ia ele me foi no suia no fo fai un al Palemene. Leo pe un tau fai le fionga mi sta fa to anga fai lo atu lo fionga. Sui te tai ele me fai no suia no fo le fai un al Palemene o leo tatia. Tau na lava lo si fia ia tulanga. A tulanga al tai au. Ia, o lewa watu le tala no foa, maua whamangalo tu no foa. Tatu wanga I luma, ia, mol mana I manuia o le tunu. Ia, o se tala le wha umai le mta upu. O le whasisilanga o le maliu. E whasisila atu le mamalu o le Palemene, tu malo le sunga ia Jacob, John, Olaf, Jack, Netzla. I laso lua Aukuso, lua o lua. O le sunga ia Jacob, John, Netzla, sa avea msus fono o le Palemene, mo palota taito tasi, individual voters, I le whae unga o le pae inga, lona fitu, mai tausanga tasiva fitu iwa, se iho o le tasiva valulua. Pae inga lona valu, mai tasiva valulua, I le tasiva valulima. Pae inga lona iwa, ma le tasiva valu lima, I le tasiva valu valu. Pae inga lona sefulu, ma le tasiva valu valu, se eo le tasiva iwa tasi. Pae inga lona sefulu ma le tasi, ma le tasiva iwa tasi, se eo le tasiva iwa ono. Pae inga lona sefulu lua, ma le tasiva iwa ono, se eo le lua o tasi. Na vea foi me minsta o kapeneta, mai tasiva valu lua, tasiva valu lima, tanga luenga fatoanga, fai ngā whaiva ma vau matua. Minsta o ngā luenga,
tasiva valu lima i le tasiva valu valu. Minsta tanga ruenga Palemene so tainga, tasiva valu valu, se ia o le tasiva i vatasi. A vea minsta tanga ruenga whatoanga, whai ngā whaiva wa matua, tasiva i vatasi, tasiva i valua. Sa vefo ia ma minsta whalolo whatoanga, tanga ruenga whelaua inga, ngā taifale, Valele Savili, ma pulenga al Malae Valele, Company va a Samoa, Company Valele al Polisia Marfuimu. Tasiva i valua, tasiva i vaono, a sa ngarue o ia, il minsta, imtanga ruenga whelau inga, ngā taifale, Valele Savili, ma pulenga al Malae Valele. Company va a Samoa, Company Valele al Polisia Marfuimu. O le pae inga tasiva i vaono, se o malua o tasi, sa vea ele sunga ia Jacob, John, Jack, Nesla, tai fono o komiti o tāsanga. Excuse me. Komiti o tūlangalo ia, maami o tawaloa, komiti o mta upu tauloto i fale, marasisi o manga, sa vea foi o ia masusi fono o le komiti fitfilia mo le toi loiloino le tula fono o whenga palota. O ia o se sui o le vang whai pui ia tau a tangata por HRPP. E vea nei awa noa whai o masui o le Palemene More tuai wha mawhanwhananga, ma wha maisenga i whalitua, ma nofo alo, e mese o le ainga, no le sa pele o tu e sea, ono le wala au, o le atua i leo, i le sa pele ma maere ma aftanga. Me lea o te wala au tuai ma le nganga maunalo, i ma malo o le Palemene, le tato tutu lai whatasi ma le file mou, mo se minute e tasi, fai loa el tato fa loa lo sui fono fai langi folaunga. Mana tua pere nei tama, te lo tau sanga, tau tua le tuno. Whai ia ma o onga o Palemene, i lona soifua ngā lue, tau tua ai le tuno. Wha maise le tua, i le whare tua ma nofo alo, ai maise le ainga, ono Yesu, amene. Tuna tua pepa. Mua, pepa le Palemene lu olo tolu numero lu sufitu, li poti fal tau sanga le o nanga wa a Samoa mo tau sanga fal tupe, fai wina le stol sulo yoni lu olo atas. Lua, pepa le Palemene lu olo tolu numero lu suvalu, li poti ko witis fuluiva mai a tau tanga tsoifua i Samoa lu olo official komsino sulfa inga. Tolu, pepa le Palemene lu olo tolu numero lu suiva, li poti fal tau sanga le mtanga luenga soifua maloloina, mo le tau sanga fal tupe fai wina le stol sulu yuni lu olo tasi. Fa, pepa le Palemene lu olo tolu numero tolu sfulu, li poti fal tau sanga le mtanga luenga tiute me tupe maua, mo le tau sanga fal tupe fai wina le stol sfulu yuni lu olo tasi. Lima, pepa le Palemene lu olo tolu numero tolu sutasi, li poti fal tau sanga le pulenga tangata Tiafau mai moa, mo le tau sanga fal tupe lu olo tasi. Ono, pepa le Palemene lu olo tolu numero fasultasi, tali ele malo i le pepa le Palemene lu olo tolu numero sufitu, li poti le komiti tupe maua me tupe tongi, i le pepa le Palemene lu olo tasi numero se lausi fulu, ma le pepa le Palemene lu olo tasi numero sultasi.
li poti faatausaga le Palemene Samoa mo tausaga faletupe lua o suluiva lua o lua fulu ma le lua o lua tasi ma le fitu pepa le Palemene lua o lua tolu numero fasululua li poti faletausaga le matagaluega o le vaʻifafo ma faatoʻiga mo le tausaga faletupe faaiuina le 30 iuni lua o lua tasi faaloalo laufioga. Ia, tuna mai laufioga. O loo maitauina le faagasologa o le pepa o le galuega o lenei aso. Ia maitauina foʻi e le o atoatoa le siʻufofoga o laufioga o le ovea le fulu. Avatu se tuʻualalo po o lasou finagalo le nofoa faisina tatou malōloga o le tatou malu taeao. Ia tausaʻili se toe malosi o laufioga. Ia le ai, ia fili mai se o le auvaa le tatou maota e whaauaua le tatou galuega lenei taeao pe o se tuʻualalo lea ma le faaloalo. Ia, whawhitai le laufioga te mai tai Palemia. Dai foi mo le sisila ma le nofoa faamalulu atu le Palemene ia ma le faafoga le atunuu. Ia, ona o le atoatoa lenei taeao. Ia ua ia le manatu, ia o le whaavave le tatou malolonga la tatou whatati ese tatou galuega le taeao mo 5 minuti. Ia ona toe whaauauele o le tatou galuega. Siongi, le wa mal kare le vidia le okol maniu ya ariki. Mama, tiro ere como minka. O free go de me. Oh yeah. Yo mama. Papa ngo pia ariki me uma. Senga lo kangwa o mire balu o. Vai upa como si. Au ngo am si. Fa fela i longa mesa. Ore makakaro ngo am si o le keshi o le ari. Talofa aliki sana mai. Kokore chiki kele. Vili mailoa é nome sesong aliki wholesale. Kids find any opportunity to smile, and when they smile, so do we. At Colgate, we want every child in Samoa smiling. To all mums out there, encourage good brushing habits early on. It only takes you 2 minutes to teach your child how to brush twice a day for strong, healthy teeth. Come on, mums, it's you first. Start a healthy habit with Colgate today. Brush, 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 2 times a day. Brush with Colgate.
fiu teu ngol tu tas lua pe Palemene lu olu tolu numero tolu li potel komite tu la fon tu mau tau fenga palota tau sangam to finga fa vai ile sa olu tasi pa lima fa sisilanga la mat fa maluina tu la fono le ulu fala me tangata lua filu sfulu tolu pe Palemene lu olu pa lu tolu numero tolu sufa li potel komite tu la fon tu mau tau fenga palota tau sangam to finga fa vai ile pe Palemene lu olu tasi lu olu numero tolu sufa li potel fenga palota o lu olu tasi il fam sino sili Samoa lo minga mua li potel tangi o fenga palota mo tu malo uponu mo sava im ta upu na toe fau i tua mfenga tau valea ma pe Palemene lu olu tasi lu olu numero tolu sulima li potel fenga palota o lu olu tasi il fam sino sili lo minga lua tal sango fenga palota lu olu tasi tu fat singo fai unga fa pe Palemene lu olu tolu numero tolu sulima li potel komite le vaanga tau va fa loai il pe Palemene lu olu tasi numero 1 sul tolu li potel fal tau sanga fa tong fa vai tau fatunga o Samoa lu o tasiva lu o lima pe Palemene lu olu tolu numero tolu suono li potel komite le vaanga tau va fa loai il pe Palemene lu olu tasi numero 2 mal pe Palemene lu olu tasi lu olu numero 5 sul tolu li potel fal tau sanga le universite o Samoa mo tau sanga fal tupe lu o tasiva lu o mal lu olu tasi ono pe Palemene lu olu tolu numero tolu sufitu li potel komite lo vaanga tau va fa loai il pe Palemene lu olu tasi numero selau lu iva li potel fal tau sanga le onanga fal pui mal toe fota inga mo tau sanga fal tupe lu o sfulu iva lu o fitu pe Palemene lu olu tolu numero tolu suvalu li potel komite lo vaanga tau va fa loai il pe Palemene lu olu tasi numero selau tolu sfulu mal pe Palemene lu olu tasi lu olu numero 5 sfulu ono li potel fal tau sanga mtanga lo tina mai tai atina onu mafio anga mang sotai mo tau sanga fal tupe lu o tasiva lu o mal lu olu tasi valu pe Palemene lu olu tolu numero tolu suiva li potel komite lo vaanga tau va fa loai il pe Palemene lu olu tasi numero selau tolu mal pe Palemene lu olu tasi lu olu numero sulima li potel fal tau sanga le pulengo fai longa tu spasta o Samoa mo tau sanga fal tupe lu suiva lu filusfulu mal lu filusfulu lu filusutas iva pe Palemene lu olu tolu numero fasfulu li potel komite lo vaanga tau va fa loai ile sa lu olu tasi patas tu la fono fa tontono puipuinga ma fianga tapa laiseneina lu o mal sifulu pe Palemene lu olu tolu numero fasfulu tolu lo minga fa pertania o li potel komite fa toal Palemene i tu la fono tau fa ofi te ngol fa vai lu o tu la fono tau fa ofi fa msinonga solinga tu la fono lu o mal tu la fono tau fa ofi fa no maswafa lu o mal fa lo fiong Lafo al malo o te tapa lau fiong al Palemia mo le lafo. Lau fionga le fong fitalai mal malu al Palemene. Ua o tu lai e whailo atu o le nei lafo ua tāpena e le malo e whaatitau. I le lafo na whaatuina ma pasia ina e le Fonotaga i le asotolu o iuni lua afe lua sefululua. I le lipoti o le taunuunga o le suesuenga le komisi suesue whaapitoa e whaatitau i le mata upu na langa i le loa ia sili e winga i teunga o le whaavae lua afe lua sefulu ma le tūra fono whanua masuafa lua afe lua sefulu. E peona si la fia e le mamalu o le Palemene. Na maua mai sa ili linga le komisi ilana li poti e ei ni suinga na toe whaia i nei tūra fono e lua
teunga o le whaavae luafe lua sefulu, ma le tulafono o whanua masuafa luafe lua sefulu. Ina ua maea o na pasia e le Palemene i le aso sefulu lima o te sema luafe lua sefulu. Ma o suinga na whaia e le tala whengai ma e le whaia i ala o le tulafono. O le neimata upu na tula i mai ina ua fesilingia e le lo ia sili le ofisa o le fono au fai tulafono. Mo se kopi o nei tulafono o lo o iai le malienga a le ao o le malo. Sa tali le ofisa o le fono au fai tulafono o lo o iai ni ese esenga o kopi na pasia e le Palemene ma le kopi na tuuina iai le malienga a le ao o le malo. O le whawhitauli na tula i mai e pei ona maua mai sa i ringa le komisio e sue whapitoa e whapea. E tele swinga o ngaunga sa whatinoina e le au ofisa i lunga o le tulafono tau whaofi o le teuteunga o le whavae luafe lua sefulu. Ma le tulafono tau whaofi o whanua masuafa luafe lua sefulu. Ma o nei swinga na whaia lava ma le mauti noa. I le Fonotaga le Palemene i le aso tolu o Iuni, luafe lua sefulu. Sa o whaatuina se lafo, ina ia whaase ele mata upul nei, i le pule whaatonu ma le loia sili, e tapena mai ni teuteunga tala whengai tu la fono wasuia, ma ala e whaatino ai. I le mai ai o le ngā duenga le soa kubiti a le pule whaatonu, ma le ofisa o le loia sili e pei o na whaatonuina e le Palemene i le aso tolu o Iuni luafe lua sefulu lua. Na tuina mai ai le whautuanga whare tu la fono ma ala e whaatino ai. O le whautuanga whare tu la fono al malo e whapea. Mua, ia whaia se lafo a wā se finangalo o le Palemene. Ina ia talia ma pasia ina le whautuanga. Ma ala e toe whaasa o ai tu la fono moni na pasia le Palemene. I le aso sefulu lima o te sema, lua afe lua sefulu. Ma ia fufo ai le whale tonu na tula i mai e pei ona maua i sa i le linga ale komisi suesu e whapitoa ale Palemene. Lua, ina ia toe au mai a vave, se tu la fono tau whaofi. E toe teu ai le tu la fono whanua masuafa luafe lua sefulu, ina ia fo ia ai le toa, lea ua iai le whamasinonga o whanua masuafa, ma le tofia ina o fionga i whamasino o whanua masuafa. Ma o loo iai se fuafuanga, e fola sia le neitu la fono tau whaofi, i le Palemene i se taimi la tamai. E o fionga i le whangwhitalai, o lea i le ava ma le whaalo alu tele, o te whaatuina ai se lafo e whapea. Mua. Ia whatatia ese taimi whatapula aina, o le tasi le masina, i le tu la fono tu mau, se lau se furutolu, pui lima, pui a, e mawhai ai ona whaalea o ngā ina, le whaamaoninga o se tu la fono, ua uma ona whaamaonia ina e le ao le malo. Di assent. Lua, ia whatanga ina le whailau tusi, o le fono au whai tu la fono, e amata whanga solo loa tawalumanga o le whaalea o ngā ina, o le whaamaoninga, o le malienga le ao le malo, tawalumanga o lo whaalea o ngā ina ai, o le whaamaoninga, o le malienga a le ao le malo, di assent, o tu la fono e lua, e pei ona tāua. O nei tawalumanga, o loo ai e ia mai i lalo o le tula fono tu mau, se lau se furu tolu, pui lima. Ma le lona tolu, e tu sa ai ma le tula fono tu mau, se lau se furu tolu, pui wha. Ia whaatino ina loa tiute o le whailau tusi, o le fono au whai tula fono. E vave whamatu ese, tula fono e lua, o le teuteunga o le whaavae luafe lua sefulu, ma le tula fono whanua masuafa luafe lua sefulu. Ma toe tuina atu tula fono tau whaofi moni,
na pasia e le Palemene mo le whaamaoninga reassent e le awhionga i le ao o le malo. Le awhionga mal whaalo lapu. Faluina, fionga le lafo le malo la fionga sui Palemia va per mi sta fatoanga. Ua manino le saunuanga te mai tai Palemia le lafo le malo. To manatu fo i tau manga nemta upu te musola. O tasi lava le lafo ma le anganga tau nui e tato fe lafo inga. Ia, ona, ia leo le manatu, una foa. Ia, la tu le avanoi i lau fionga al sui tai. Ia, masina tolu mai sinia al nai tu al mauta. Ia, Apia voice tolu leitu. Ia, faale in tofi ngalo wal lafo fatu al malo. Ia, tatonua o lo manino lava le lafo pe on tuinatu. Ia, se tu le mai lau fionga al sui tai. Tai mo la noa la fionga de fo te lion mot. Ya tonu ele te I foi fa longo atu le lafo fatu tatia la fono ni tai au. Ya wale mata watu yo fa tuanga ale. Fionga lo yesili le solo ai lunga. Ya le lafo fatu. A toma na tuitua e la foi pa inga ile komiti fa pitoa sa to fiam fatu ina tono mota sa ni ininga luanga ma main fautuanga le pa msino fa no mswaf e tele ana imta upu ta ua sa o mai le lipoti na foi komiti fa vai ai tu la fono tau fa au fi tolu na fata tia la wa fono il pa ina utuna Eva penano so ala pulem fa se atu le komiti fa Palemene la to te ilo ina. Komiti le sa so ai Samoa. Sa vali ai mo tele sa la fai. Sa vali ai foi tu mo nei. Mai ele la to li poti. Lango inga ya tu la fono ya to lu afia me te ngal fa vai. Mina mi ai le loa vai tolo le palota ma le lango mota. Ma mai ma la tau mau e whapea. O leo te tau mana tua. E iwa 10% o la tunua lango inga nei tu la fono tolo. Pei tai no pasia ma whamalo sia. Ia wali ai mai ia inai lape. O ia tu la fono pe ona au mai ma momoli mai e le lipoti e sunga al whailau tusi al whono. Ma whai loa mai ai. Io lape lava le mtanga luenga, po le ofisa ma le au nanga. Ia, e whapena lava winga tatou e ia taimi e sasi ai. E hui taimi se ai. E mai manino, ma mai ai mal fautuanga. Ale lo isidi. Ina ia fatu se la fo fatatia ese e tu la fono tu maus la su ma tolu pupu lima ona na tasin masin nem fa e on fatino le mele ole reassent ma le reassent ia a to fiairo malesi komiti fa pitoa le foi sa fa la tu sai di linga e la li potile na fata o to fo la wa fono pe ona sa no mal mala mai la fionga pa mia e man tua foi la le fautuanga mo mua le lipoti na komiti. E fa solo muli e tu la fono nei. Pitai. Ia sa fa tu le lafo le fionga al Palemia. Fa tatia ese le na fautuanga. Ona le la vo isa fina watu nei tu ona le ise tu la fono tu mau po tu la fono fa vai ai le foi fina ngalo. Ma le fautuanga. Ya le sa pasiele la fofata tia esele na fautuanga ai si toisi de sila le pour le fatonu le executive ia ma le official lo yisi ya le la wata auto ma le nei au le la fofatu wa mai i tu la fono nei
Ia tō manatu hoi tua le tau amataina mai o tū la fono e tolu, tū la fono tau whaafia le whaingo fie. Sai a fōi la tau sa te e ni tū la fono. Whao ngāri na o la tau wai ati tau, whaani o la tau whina ngalo. Ia, sa whapena fōi o na lo mia tele newspaper o le tio televise. Ia te e a hoi anisi fōi o la tau. Whaari fōi o la tau whina ngalo. I whape fōi so se te lo ia. Sa whaari fōi la tau te. Ia, whapena fōi na mamoli ma la tau mafu anga. O le la tau te na mamoli luma le komite al Palemene. Ia, e mantua fōi lau fionga le fōi sa lo mia si tasi newspaper ia fina ngalo fōi a fionga li whamasino ngā soni ngā tū la fono. Tu sa lava manei tū la fono tau whaofi. Ia la lau pasia. Pasia ia tū la fono. Ia malala o tū la ima iaile, tū la ngā pena e mal whawhita uni. Ia sau no mamla ma fōi le fionga le Palemene. La fōi e toa ima ngā ruenga le whamasino ngā whanunga swafa. Ia o lo ia fōi nita upa nei tū maa lo whatatari. Ia ona tū la ngā pena tū la imai, ia o le whamasino ngā la. Ia whawhitai o lea lau bawai atu. Pei la leo maula manola toi. Wha solo ia ngā ruenga pe tū la ngā masani. Ia whamisinonga whanua swafa. Ia ua fōi le pa ia malo le atunu. O lo auto wa atu le la whamisinonga. Ia ua la tō mta upu. Ia o le fōi e matau le tūlanga o isi fōi mau fina ngalo whaalia. Ia le fōi te mantua. Ia e fōi taimi e. Ina fōi vai tau e ti atu rau TV. Ia e taia au si fonga malosi. Sau nunga TV. Samoa. Atu lai mai vanga ngi solo ia ubaku la fonga. Solo ia uma. Kalo fale tunu. Fawa me sina ai. Ia fa tai. Do fa tu la. E fa wa tu la fonga. Ta o tu la fonga pena mai. Ia le tu langa lea. O le whawhetai le manatu i o whamisinonga la whanua masuafa. O nei telem ta upu ia ua toa. Ia lela mo le avanoa. A toi wha solo ai ma. Soloka le iai e tūlanga peona. Ona tau mwhai atu ia. Iai ia le tātou whai ngā malo. Ia o whautua ngalawa ia o lewa nei luman mota. Leo lewa nta tia whawhetai foi. Leo wa aluan. Ui a tātou ui mai. O ngā sami so wā ma le lolo wā. Ia le aua māpu ea le ia sā. E ngā tai whale o tai malu ma tai toa. I le nei mta upu. O le mātou whamtalanga lea. Dau fionga whamtalai. Tai. Manuia tele le whono. Tai. Alo. Tau noa. Ia, tole mea le sui o. Ona maa. Tasi fo sui matua o nai tu. Alo whaftai lau whionga le whongwhitalai. Kei fo i mo le awa noa. Ana tu fo i wa le awa umona. Pai ia. Tūlanga uma. O le leitai au na liunga lua. Sā mama malu. Ia wa uma fo i ona tātou whaasifo i le tua le tai au. Whaftai fo i le tua o le ua. Mauso whaasiri ngā malos. Lau whionga le whongwhitalai. I le tai au. Au whaalongolongo ma le toa i le lafo whātū. Ia mamoli atu le angang whawhitai le whionga le teitai al malo. Tu sai fo i ma le lafo. Ai au wama ai tua i le wha moe lea. I le nāma le pōma le o au le si sui o le komiti. Le sa iai le iloiloino le mta upu. Ia, le fo sau le saini li poti. Sa te lea la no amo o whalongolongo o wheangia i solo a. Sa iei fo li teimi sa ta ua i lau fionga. Iei si teimi e o mai le wali ia le saini. A o manatu o le o awa noa le lau fionga. Lau fionga le whongwhitalai. O e tumu le awa. O fo i tumu le whaaloalo. I ti uti o komiti. Malolatu wala wina.
O te le whātau matatau fo I tūlanga pe o na iei me te tau o na me au na whai I tātou komiti. Aia umai tau ina ala o whionga I le vai tau. Pe ua ave tau ave se whaapolokiki o politisai se I tū I al tūlanga lea. Mal me voi leo te whaamaru lua tua I lau whionga. Pe o lau whai atoa o tūmu le ava male mi ngao I tiuche ma tō whinga o wala au inai. E le aise nganga I tua I lo wha moe sai ai. O te pe o te I lo wala wina I komiti. Le ai. Sa o te talo ai le tua. E whesoa soli mai so vai vai. Po le ale me au na whai. Ia, e mo ia foi nofo tua. Au foi si leva na le mota. Tūlanga uma ia e sa mama ai ai. Ia, sa whapea I le mātou ia ngā ruenga. Ia e whausia sa mātou tūtua lalo. I e o tō fie le komiti. Peita ian. Ia lewa mai le lafo whātū. O le ato teu ai le mtaupulea. Ma toi whale lei ai ma ngai lumo le kako tūlafona. O mea I o tosi tūlafonua. E te tau o na wai ese a me pasia la umai tau ese a me mai e whina ngalo sui whaipule. Ai ei le process foi le tau tātou I toi siaki ai po le vetting process. O mea I aon toi whale lei ai le tātou e le tātou process lea. Po le kako wala fua le siaki ai tūlafono. Ai lei whao ina I o le ao le malo. A wā po le ale me pipi I le saini le ao le malo o tal tonunga. O le mea le nai sawa vali ai tangata. O le whai unga fo le naso stu la fona. Ia whai ala o mai tau ina le wha moe le se se. Ia ona iei nai lape ia. Ai so stangata ola fo ia. E wawa aia se me sa o se me wha le tonu e. Tu iei so na ia mana o. Le wha pertani o loopholes. Sa ili al tangata ia I lona malama. Ia na peila ia vea me ia. Ia, e vea I tātou peina al tangata fo ia e o mai e whainga ruenga. Ai le malama le mea lai whai. Le ala le o tā ua I lau wharongalongo le lafo u whatumai. Se fo ia ai me ia mo le anga I lumo le tātou Palemene. Au ai le ma whai e sui o na toi a mai toi au ili uma mea. E whatoa siaki atu e whainga ruenga, tangata whainga ruenga mai lātou e whaonga ina tūlafo. Ia a ua, tō tua polima pe o leo. Alu nei tae au. Ia, o le ala leo lo tūlai atu. Ai mātou te talia ma le anganga whawhitai le tūlanga o le au o iai le toi whale lei au tūlafono ia. O lesi foi lea me tātou te mawai ai. E aua o na mai o I o le lei. Tō whinga o tangata. Malo latou appointment o tangata nei. Langa o isi tangata. Ia whatoa whaamaro loa pia ta I ono suru walu tau sanga. A whai ala e le sao le tō whinga. O le a tātou walu le sao ia. E māne ia. A wone I tu ua o le anganga lea. A wone I tu ua ni tangata stoa tasi pe tō lua. E whaia ia mea. E te tau ona iei a wala lelei, a wala mama. Ia e ui ai tangata I tō whieina o sui. Ai maise I lātou o le a ngafa tauri maina stu la fono. Ia alofa mai le tua le nei tae au. Mātou foi mai tau tātou fono. Ia, lungana alo foi le nei tae au. Ai matua le tu I lau sunga le whongwhitalai, lau whionga le whongwhitalai. E matua atu I nā le tātou mauta. Whātoa toa, ia maua lau tō whā. Whātoa toa I le mauta Samoa. Ia manuia le whionga le taitai o le malo. Manuia foi le kapeneta. Ia, manuia le nei tu. I le lofa maleang le leo le tua. Te fua mai manuia. Alo, te lai, le sui mamanu mai. Ia no manu mai tasi. Ia whaftai foi mo le whasoa. Ia le ua, mai tau atu ia, le lava ua. Tu mau lava le langalongoina o le lafa atu o le whionga le Palemene.
Ia ona manatu lava e solonga manuia le tātou ngā ruenga. Belea ia, lewa, mai tau atu lewa. Oi? Ia, o le alafa tuia la, le sui le fa ato, ia to tolu le tu, lau whionga tu te tai. Upua le atunu, o le sui le nei sa iai tonu le komiti le sa talanoaina po le iwa masina sa fa solo ai le anganga o le fa sopolia le atunu. Le anganga fa aftai le atua sa moea le fulefu ma tu ne atu le nei mata upu le atua ia. Wawe na tō manu. O nei malama le sui le nei na ua pasia le Palemene le nei mata upu. Ne ele mawhai e se komiti po ntangata to i titi o na to i sui. Ma fui sa la nai ai tonu ma teu ungo le whawai. Leo po fui se lilo lea na o mai tonu ma mai foi le whautuanga le komiti sai ai to i whasel muli. Le fuente te e ale nei tu malo e le mawhai e se komiti na to i whai alanga o le teu ungo le whawai. Mana o mia le lua vai tolu. Nei lai tu la ma le tu la e le nei sui o le vai maunga e moli le ngang whaftai. Na o fionga tamai tai Palemene ma le whaunga le atua wai ai. Leo to e mai se to e whafo i ai le fionga le whailau tusi. Tu langa sai ai le nei mata upu ona na pasia i nei le Palemene le nei. E le mwhailan to e whai ini fina ngalo. O ni komiti manisi se longa i nuovo le lua vai tolu. A tu la fono fo nei whanua masuafa tu lau ma ota le nei e. So Samoa e tauna mita ai. Ma fo e sa. Leo a vifo i runga o tau vifo i runga le. Tu langa le tatou whanua masuafa e whatu se tu se tu la fono. Whamasinonga so ngā tu la fono. Te tu lo wa pe ale whanua masuafa pe o le atali o le whamasinonga so ngā tu la fono. Ave al whamomoa iei. Ai al nei mta upu i whanua masuafa e me melo e le atu nuu mao iei. Se inunga ai umam ta upu lunga toa whea lalo. Au se nganga whaftai lea ina ua tu lai ma toi teu whanua masuafa e umai alpa ia o se o tatou watinu. Io ai yalum whanau i le i whananau mai. O le nganga me e na o le nei tu malo ma le nei sui. O leo atu e mai ai tonu e le Palemene le nei whaatino. O lo talo foi mano no manu pa ia o le atinu. Wa toa mta upu i tonu whamasinonga. O no le whaatalia ia tatou le Palemene le nei. Au le nganga whaftai o le nei tu malo i lau fionga tu mai tai Palemene ma le kapeneta ma le nai tu. Le au a tala le tō whāma a mai le tai au le nei. Ina iam whaiona tu e whaanati nati. Mea na pāsia le maota le nei. Ima tu e tu ina atu loa e le fionga le au malo le malo. Tu la fono le nei o tu la fono fo le nei le na tele na ngulu e le atu nu. Ai so se Samoa ai whataua tu la fono nei. E mi mita ona ia. E le iai tonu le whaavai le pule ngali mwhai pule. Pule nga tō tele. Sai whafo. Pau ale tūlanga sai tonu, nā tangata e tō tasi. Ai a te unga lewa iai, leo whato atu I tonu al whawai, o e whai ele whai unga, whai e li ima tamai tai whamasino. Lono inga la, peon sau noa fwoi sui tai tai le neitula. O nisi e o whalau I loa sa whaatino le nai tū na se sea ele atunu. Ai o le nganga ai, o le nganga o le whaftai. Ia, o leo whato ato e, ia, se tu le mai e, fiona le Palemene, lau fiona te wele tau me fia pasa. Ia, tau no lau fiona Palemene. O lau whionga le whangwhitalai o le lafo. E le o tala noa ina ia le tino le winga o le tū la whono. Nā le pau ale au tū o le lafo lau whionga le whangwhitalai. O le tāpena o le ao o le tū la whono. E toe whaafoi I le mea na pāsia e le mauta le nei. Nā le pau ale nā. Awa a tātou le toe foi I le mea na pāsia e le Palemene le nei. E le mawhaina toi whaini si a tātou suinga. Le mo mia. E soani le toa o lo tūlai mai. Ia, maali asa no ngā sui e o te le pātau ngā vale fo I whira ngalo whaalia. Ai te ua tatai ese ia le autu o le lafo. I le tāua, I winga o le tāua, ma mea olo au mai ai to tonu o le tū la whono. Nā le paulea. Ne te ua se e mamau ese le tātou talanoanga, whamalmoli. Ia, salo manino mai sui mamalu. Ia, e le o whaanga I mamau lava le tātou talanoanga lo ngai lava I meo. Lo mai tātou lafo. Ala u whianga le whangwhitalai e, malam le suin nei. Pio le nganga nā lena watu ai, le watu ai fo I ale lafo I mea lena pāsia.
O mea la len pasia le fai atu ele sui. O la ito tonu mea lena o tala noa atu iai. Le nganga nao le me ma le whaftai. O le ua toi fo i ale tūlanga i mea na pasia le mota nei. Whaamati e ti ma tu ilunga le. Whanua le whamasinonga, whanua maswafa. Lau whionga whangtalai, ia, o le nganga na le netai au, a whai fo i upa o papa se. A le nganga whaftai i le atua. O le ua toi tati a ma toi alui. Tūlanga e tauna i ai. Toi a mai te tauna e whaatino le ngalwenga le whailau tusi. Ai te tu ina atu le au le malo i lan saininga i mea na pasia le mota le nei. Malo ngang whalwalo. Lo, tai, ia, malo sa no, kai foi fasoa, le tu el mota, ia. Fa tu le tu el mota la fiona le. Mista business mala manuia, le. Ia, e mo na mo le atu faftai tele la fiona le fon talai. Mo foi no fatulo atu le pa ia Palemene. Mali malu fo in naitu fio elo fiona le fon talai. Tenga te foi le ole fio fiona Palemene. Ai mesi foi ale malu kapeneta ia ma mista lango. Ia mesi foi naitu. Ia wa iron tato fa foi vi inga le tu neta yao. Sai vo se manatu ai longa ato e maua se ava noa. E fai ese fa matalanga netu la fono. Ato e manatu i tua i tausanga o tua na i por paia inga o tua na i atu nei. Tasi netu la fono. Na fa ate a ia o e la uvaenga fa au fai. E pui ia tau o tangata. Ma e vese ia umale vaenga fa au fai sa au filia. O te o mai e tono Palemene. Ai peitai. Wale mawhai e la tō na iei. Ona pui la ua ia tau. O te tala noa i nai i e tu la fono nei e tolu. E ma mule to ele whaftai tele. I nei tai au. O mawhai ona maua se hawa noa lo na lua. E mawhai e ona o tau tala foi. I nei tu la fono, onga, ma le mafuanga na lai o na te elo nei tangata, i le paia ina utona. Le alava nau o ia to ti Tiafau ia whaingai. I le aso muli o le Fonotaga Palemene i tuanga i atu. Ona sa whaatu ina ia se lafo ina ia. Sue, a unei ma nisio i mātou. E winga le tu la fono ia pita o fionga le fonga fitalai o la u le to o ye tu langa le o fionga le fonga fitalai le o tu la yat o le o la o tala no ai le o ta oto sa no nga le fionga Palemene ta tu se mai me ai ta tu nga i tonu le anu liu tu la fono ma lafo pen va tu le o ma o fionga se re ku dia o a ngonu fole a fio mai ka ku ko mafu o lo wa fionga na tu lai mai ia le o mawa sa vali ese me tato vai ia o mato no lofa te le lofio ia fa la mole ava no fo tu ina mai ia le o mawa lo finalo mo fiona su te tai fa wa sa la va lo wanganga ile sa no nga fo ele su te tai tato wanga ilum o nei lava mautea nga iluma anava o lo pi pea i tūlanga o mea utuana. Ai, masalo o la au lo to e o iai. Au la au whaise manatu e winga ele tūla fono po le lafo fo i uto e whaatuina mai. O le mea pito silin tāua. Ia tea. Ana le ai se wha le tono o tūla fono. Tau te le o te minne. Tau te le to e a mai e to tono. Ina ia to e ilo ma to e tilo. O whaaftai atu i le komiti. Sa su e ina nei mata upu. Wan whai o na maua se whina ngalo e au mai e se manatu. Ma se li poti tono Palemene. Ina ia toi ti tilo le Palemene i le li poti. Wal whaatino ina o le atu la fono. E le o a la tusa. Ma tu langa fo i o tu la fono na whaatino ai. Telefo in tu langa o sui e tu la fono. Mai le tu la fono na amatai o na whaatino ina nei whamoe. O le mafuanga na le walai o na mai le fautuanga. Mai le loia sili. Ai mai se fo le fautuanga al komiti na mai. Ina ia toi tilo to al Palemene. I mea o lo wha le tonu. Ana wha apea lava o le lei.
la mea la alo te aifua, tu urtu la fono e alu, wa umo na pasia, ai pitai. O lo iei ni ese senga, o kopi fo ina iai, o lea ua alai o na mafua nto e mai, lea la la to e mai li tu la fono, sa pasia i le aso sifuru lima, o te sema. O lo na winga, lea la to e fa fo i mai li tu la fono, lea sa tatou pasia i le paia inga o te nei. E ui lava po le ase te fo i nisi o i la tau sa tau mwhai ai, i a e peitai. O le mawhai lava o na tu ua fo i se fina ngalo le whainga malo na iei. Ia mapasia i lava le tu la fono, o lea la ua toi mau le tātou am noa. O lea ava noa le lei nei, e toi ilo le lei i le tātou Palemene, ma toi tilo i tūlanga e te tau on wha tino ai, le wha masinonga o whanua masuafa. A wha pe loopholes, a wha pe o iei ni wha le tonu wha pe na, wha sa. O le tūlanga la lela iei, o le a tātou wha sa. Lau fionga le whongatalai, e le umi fo i se tala. O le mesili, o le wa mai le avanoa, e to e wha fo i mai ele tu la fono, sa tātou pasia i le paia inga o tēnei. Ia a wha peo le ase fina ngalo tātou Palemene, tātou wilo ilo leim tātou tui titilo e, langa lo to an ngā luenga le i whanua masuafa, whamasinonga whanua masuafa. O lo wha teptali mai fo i ate i tātou, ina ia tātou whaia mea tonu, ma le mea mea tonu. Awa a mea tonu, totoa i ai whata upu nei. Ai na o sa utu a lalo lau whionga al whongtalai se i sila i wholawa tātou tū la whontu mau. Ina ia toe tanga i le lei ai le tūlanga o mea ia sāria e mai o le suina o tū la whono i tū atu o me sa pasia al Palemene. Se i toe tau wha malosi mai ia ma le tūlanga fo i wha tū la whono i tauna iai. O le si mata upula o whionga al whongtalai o te whia tau tala iai. O le process o melenga tūlai mai ai na i awane i toi tūlai mai. O le process e amata atu nei Palemene lona pasia ina o so stu la fono anga ia tu tatu ofisa. O na o atu lea i le Palemia. Lo whionga mai tau le mta upu lea sa amatu ai o te te ai te mileana na teu ele tu la fono whawai. I le whautuaina le al Palemia o le au malu al malo i tūlanga la ia whapea. O le manino la vai i le vaenga a onus furu le whawai. I toinga tu la fono i e whautua al Palemia, pe a pasia tu i nei. O na whaila le whautuanga al Palemia, pe fina ngalo e a vea le a fo i le tu la fono le o pasia mai al Palemene, masi tu la fono al Palemene. Pele fina ngalo fo iai. Ia le whaafonga rau whionga le te maitai Palemia. O lea involve i
le malo e fai unga le Palemene taunga o le au malo. E lava na ngona e tau lava ona tu tasi atu Palemene i le proses lea. E anga i atu i le au malo. E tau lava ia e tala whea ngai le fautuaina e le awhionga i le loia sili o le au malo i tūlanga ne. E te aua ia malo ngona e whapena. O le fautua i Palemea o le au malo. Pe a vea se tūlafono leo pasi atu i Palemene mas tūlafono pele ai. Au le fisili. O ina tā pena ina tūlafono. Ta pena tu fa nga malo e a mai tono Palemene e so la ngana longa lo fionga e tawa fo i on sila to ai ia tato malo e le toe te wino tu la fono le wa ia le sifne la sa wa tu a le sai nia le malo se tu la fono tau fa ofi va tu Palemene ia o sai nge fa lo ku se kabineta o le tatalo lo fionga le fong ftalai mal malu lo fionga le mai tai Palemea mal tato malo tato wa ngai i le fatu to tasiina o le ao malo malana nga ruenga o tau na fatu tonga e ni tangata fai nga ruenga anga va e la to te faia le process le fatu no o process le ia o se mana tunga lo fionga fong ftalai tau na vatu estu o lalo ia ai faftai mo lavno no faftai ia malo sa no Tau fionga le. ia sei ia sai mai ala o fionga o le wau fa solo tato sui totoro ia tau fionga mi sta fatu anga o le noa atu le o malama yulungalu e o fitia i peau le to fala o fionga le fonftalai mai se fo le lafo manino le fionga le taitai o le malo e na manatu lea o le a papa velo se langona e oi voi langona le nei tae au wa angi le si ua mauli maangi fa suru le lai tu lenga foi masau no la o fionga fong ftalai i le faingo fie le tae au le nei o tele mata upu ngonga o tatu tala noina ai lava fi filingo le malu le malo tau nu mai foi fa to fa la inga la o fionga fong ftalai mo watu ngalunga ya le la o tatu tau nu mai se tasio tu lafono pito isili na tau le mota au fionga leu malama fina ngalo sui e ala ia tu ngalunga o le tulafono le nei o le tulafono o lo lima taitai nai le malu o Samoa i ana mea sina ana tamali anga maona fasinomanga o le tulafono o le whaamsinonga o whanua maswafu o aila lau fionga le fongfetalai e whaia le tulafono lea lau fionga o le fono fai tulafono a Samoa tātou e iei le tae au le nei pei tai leo sao noa le fionga le liminsta ua ala o na tātou to e tala noa ina o na ua mama ioa ma mama i taloa le ano liu o le tulafono le nei ai sea a se se alo na amatanga e se se fo lo na taununga e langona le nganga whaftai o no le tō whana e na whai el tātou komisi suesue le ana lau li liu le tō wha le Palemene e whai le tūlanga le u tātou tala noai to e lafo le mata upu i le fono whatonu pule whatonu la tau te to e lau li liuina ono momori mai le whai le tō wha le mota le tai au nei lau fionga le fonga fitalai o ana nafi na whau wai le so ma o le so e whau wai tai au le tulafono le nei e leo se tulafono e te tau o na tātou tango whatumu lima iai pe wha me mai na o nai swinga o mese se o lape whatamala leo fisa o ni upu tulafoa i upu ai sea e leo se ngalo ngimo na nano na seo se ser whautautanga i lātou wa lātou whaia mea e esi wa tu wai le pule le Palemene ai whaila lātou pule
Nganga le lau fionga le fonftelai, e le fai titia. Ta siva valutasi fitu tausanga, o lau li liu tu la fono le tunu. Alal mele ne fai nei piri neto. E le tai lava al tanoanga Samoa. E fito i tonu i tu la fono le nei. Nanga foi o la tau e ona meia. O la tau e ona whanua. O la tau e ona whasinomanga. O la tau e ona suafa. O le malu leo le tunu. Alal mele ne fai no fo ingale nau manei. Tope lau. Tuli apu. Fai to atas. E usau no le tunu. Tasi le tu la fono na vese ia. Ono le a fina watu. Fina watu ina ia malu le tu la fono. Nela le lau fionga le fonga fitalai. Ia ua ne o tato mafau ma me lea. Ngol tu la fono e malu mai tatou. Fa fen tatou mai le mota. Lou swafa. Fonga fitalai. Lou fasino manga. Pe mose a lou taritonunga. Yo le lau fionga le fonga fitalai. Ua mai alo te whaafu bali sa wanga. Ma le wha malo i lau fionga le te mai tai palvi. Ona ua toi a mai le tu la fono nei. O lau fsosoani matua toi review atoa. Matua mai atoa mele i atoa toa i aile mea no i esu esu ngal komiti. O isia mena mai e yo e mai te mai nua e mai ese tala na fai. Nela le lau fionga le fonga te lai o tu lai atoa i ma le wha alo wha fetai. Ua toi maua le vanoa. Se i toi lau li liu le tunu, in toi teunga toi fai. Ma toi a mai to tonu se i pasia lo ia al Palemene. Ona vea lo lem tu la fono. Manuia fa fonga mai Samoa, manuia fono ni asu. No, fionga fon fitalai. Palo, sao no e. Lau fionga le minstam. Ia ma lang in fo tato fa mo moe. Ia o le upuan fo le na fai atu. Ia le fo na fina ngalo ma le te tai le tuanga, sui te tai le tuanga. Te to tolu tato sui. Ia ona e leto e talanoina le mta po uman talanoina le Palemene. Lau fionga fon fitalai e o te leo tūla ia tue, whaise bandatu ni tūla fono. Pawasi mele fia watu ese whafsidi laitu, leanga le e maua le mato whalongolongo atu. E peye ese le vaenga lea e saunoa, ia fionga i minsta, ese le lafo le au mai, o le lafo le au mai le fionga i pānia. E le toi au mai tūla fono i Palemene nei, e ave e whai lau tusi o le fono ma le ofisa o le fono teu teunga. Ona toi avela ia fa sai ni le au malo ai le toi au mai le fono Palemene ma le anga fa la le mai malo fa kai ya ya ma la no dai le fia ma le lo fiona tapunu o la fiona le tu la ia tu tali le la tu la ia tu le Palemene la ki sa posedi ya ma le lo fiona Palemene ko la vango ya fa tai lo fiona al fon fitalai mo la no. Le sa foi sa ofia tu la ia sitting ia le ta pu de pe ulang langa mai alan sa no manino la fiona Palemene ka ko kalango le la o de di ascent malaria ascent ala wa ko foi ko ka ko ka ala sa ngo manginga la fiona Palemene ka kalango ro me ia la au ko au mai me wa e le ro ta so fu le tu e fa masingo kong wa me ka finga wa de lo po ai sa ai se ya malo fa tai fionga fong fitalai fa sa ina te mele fionga le te mai tai Palemene na sina mea fi fa sa le saunanga la fionga le minsta fa toanga e pai tetea ona ma uas le ala la tu ya fionga le anasa mai committee le sauno ai sui malu pa la fionga le minsta fa to pe laule fa tal no ino nei tu la fono le foi tala no mai tasiva val tasi fitu tau sanga le foi fa pe se ala matanga i u foi se e pe fa sa atu ele se le matanga le nei o le fina ngalo le Palemene nei nga yo ye komiti dai le ma volo fe la fono foi nei na pasia le lua vai todo le Palemene ele ma fai la se komiti ele ma fai ni sui into ngao na to sui le tu la fono pe le langa le sa mai ai ele ma nei ala fa mai fa to pelau ele to pelau sa so ato le atunu ile le falta no ino le nei tu la fono mo nga fa la le fong talai malo sa no ia tu le mai lo fong Palemene Pastai tele lau fionga le fong talai. Pastai fo i sui o e na sao noa i le tatou lafo.
mai tauina lau whionga il whangwhitalai. Ia, e pe o tamatuai o le mai ale sa noa i le, ai mai sei lātou sa i eili no fo inga taluai, ia atonu fo i e tala whianga i lea, ona o le tū la fono, sa pasia i le no fo inga taluai, ma o lea e tala noa mai malama i lātou o e sa noa, ia wa sa no fo i tonu mauta nei. Au te toe fo i mai lava i le mata upu au tū o le lafo, ina ia mawhai ona whanga solo le tātou ngā ruenga, ina ia fo ia le toa o lo tūla i mai, i le taimi le nei, i le whaamasinonga o whanua masuafa, ona o lape o le tūla fono. Ma e le inisi e whaia, o tātou e whaia. O finangalo fo i o lo whaalia, i le whanga solonga mai o le tūla fono. Ia, o te whaasisi latu ma le whaaloalo i lau whionga le whongwhitalai ma le mamalu o le mauta. E ei le avanoa, tātou te toe asi ai le tūla fono. Pe a mai atu le whaanga solonga le whainei, ai toe au mai lani teuteunga. Teuteunga la ia e fo ia ai. Ia le toa, lea o ia i le whamasinonga o whanua masuafa. Ia tonu e mawai le avanoa lea e lo sao noa ia i anisi o sui. Ima tā upu foi o langa mai. Lau e whionga i le whangwhitalai, o le au le toe tautala i le ano ma le whiau o le tūla fono. Ai tasi lava le mea wa o mau atu i sao noanga a sui. O le itu lea, o le whaapurikiki, o tātou whai unga whai. Ia atonu e re mawhai ona tātou alo ese le natulanga wa o le natula le na le wa ngai ia upu whai. Mai e whaali fo i whina ngalo sui. Po whea lava le mea tata i ai i le whina ngalo po sasa e po sisi fo. Ai whai al whai unga al Palemene le nei. Pe o fina ngalo la o sui ona o se anganga whaapurkiki. Ai o te whamoe la o whionga i le whangwhitalai o whaai unga ale Palemene whai. E mua ta ina i tūla fono. Tūla fono i nei le tātou mauta. Tūla fono ua pāsia e le tātou mauta. E ta iala. Mo whai unga whai ale mauta nei. E ui. Pe ese mau mata ofi pe polokiki. Al whamoe. O ani whai unga tātou te sāwa vali i lunga o le tūla fono. O le anganga le nā lau whionga i le whongwhitalai. Le nisau no sui. Au mai ia le whautuanga le komiti. Toe whaasolo muli tu la fono. A le ale le whautuanga le malo. Ma le lafo na tu inatu. Ona o le a. Ona o le tu la fono. Aua le tau aveina. Le whautuanga lea. O le mafuanga le nā. Aua le tau aveina. Ona e le tala whiangai. Ma le tu la fono. O le whiau e fia momoli atu pēa i le mauta. Po fea le mea whetā lai i ai lau tautou whāma le whautanga. Ai whaamol moli. O tātou o tangata whai tū la fono. Tātou sāwa vali lungo tū la fono. Tele whai unga e ono fisiri ngi ai. Le mauta le nei. Fia no fo inga wa usā whai ai fo ia ue whai masui o le itu malo. Ai wa ai lava man whanono. I le tātou tata ese. Ma le tūla fono. Tūla fono i tutono o mauta le nei. Ma tūla fono lau tele o lo pūle ai i le tātou atunu. O le tau mawhainga le u whata atia atu i le lafo le nei tai au. E tātou te sāwa varipea. Ma tātou tatai le moa le ala. I le tūla fono ua saunia tātou te ngalu e ai. O te whaftai atu i sui ua saunoa.
e langolangoina ua maitauina e langolangoina le lafo o le malo mai lau fionga i le fongafitalai au mai le fisi ma le whaaloara. Sili, para wha maonia le lafo e whingalo e sa no male ioe au ese le ai ua manu malo le ioe aluenga o le aso tau malo feitawina o tu la fono tau whaofi mua tu la fono tau whaofi tau te unga o tu la fono la fonga o tu pe maua lua olu o tasi i loilonga au ili ili bo se fia Palemene o tu la fono tau whaofi nei sa whaialon whaitaunga whaalua i la solufu tasi o anuali lua olu o lua ma toe pasi aile lafo mo se taimi whaapopo o loilonga al komiti i la stou tasi o me lua olu o lua taimi tu la fono tu mau tasi o fitu pupu tasi e aon wha maunia mua le fono au le lipoti al komiti tu la fono tau whaofi o na awa noa ai lea mo le ilo ilonga au li ili o te tāpāra u fionga te telefono al komiti o vaenga tau te mau ainga lau fionga ni wawa eti malolo lau fionga i le whangwhetalai o te tūlai atu e whaatū le lafo ina ia whaamaunia e le fono au le lipoti al komiti o loo whautua ina ai ina ia whaanga solo le tūla fono tau whaofi o te unga o le tūla fono o la fonga o tupe maua lua o lua tasi whaatasi ma le whaasaonga o le lafo Aluaina ia e sui maru mai whale alili whapea hui whasa le anga numero lua sili ma wha maunia lafo e whingalo e sa unoma le ioe au ese le ai ua manu malo le ioe e whasisilatu ua wha maunia nere lipoti al komiti e tulafon tau whaofi ma le asa ngai e tulor fono au mo le ilulonga au ili saim tulafon tu mauta si ofa e a mata le ilulonga au ili i foi upelua ua te wina foi upulua sili o la ver foi upulua vaenga tulafono o e finangaro e sa no mali ioe au ese le ai ua manu malo le ioe foi uputolu ua te wina le foi upuono sfu maltasi sili o la ver foi uputolu o vaenga tulafono o e finangaro e sa no mali ioe au ese le ai ua manu malo le ioe foi upufa ua te wina foi upuiva sfu maltolu sili o la ver foi upufa ma vaenga tulafono o e finangaro e sa no mali ioe au ese le ai ua manu malo le ioe foi pulima ua te wina foi upuiva sfu tolu pui a sili o la ver foi pulima ma vaenga tulafono o e finangaro e sa no mali ioe au ese le ai ua manu malo le ioe foi puono ua te wina le whamtalanga lua sili o le aver foi puono vaenga tulafono o e finangaro e sa no mali ioe au ese le ai ua manu malo le ioe foi upufitu ai e inga tau solo inga sili o la aver foi upufitu vaenga tulafono o e finangaro e sa no mali ioe au ese le ai ua manu malo le ioe foi mua ma le ngoa foi mua ngoa pupu ma le amatanga i ngoa tulafono tauteunga tulafono o la fonga tupe maua lua o lua tasi lo iai whasaonga al komiti foi mua ma le ngoa tula mela uwhionga te telefone Tonga le fonfta. Ia ma le ngoa e peon whasaoina ma vaenga tulafono o e finangaro e sau no ma le ioe au ese le ai ua manu malo le ioe o te whasisira atu ua whangasolo tulafono to whaofi te unga o tulafono la fonga o tupe maua lua oru o lua whatasi lafo mo le whatati ese o tulafono tu mau ta pala o whionga te matai Palemene
Tau fionga le fong fitalai o te whātū le lafo, ina ia whātatia ese tū lafo no tū mau, se lauma le walu, pui pui whā. Ina ia awanoa ai le whaitaunga whātolu, o le tū lafo no tau whaofi sa ilo iloina au ili le asafono le nei. Palua le fionga le sui Palemia, whapea le minsta o whātoanga. Siri, wala whamaunia le lafo, e whingaro esa unua mali ioe, au ese le ai, ua manu malo le ioe. Lua, tulafono tau whaofi o teu teunga, o le tulafono, la fonga o tupe maua, lua, whaitaunga whaatoru. O te tāpāla o whionga le minsta tiutem tupe maua, o le lafo. Lau whionga le fong fitalai, o te whaatū le lafo. Ina ia whaitauina nei le tulafono o tau whaofi, o teu teunga o le tulafono o la fonga o tupe maua. Lua, ilona whaitaunga whaatolu. Whalua, e minsta whaatoanga, ia whapea fo ele sui mai anoa maa. Sili, la whaitauina nei le tulafono tau whaofi, tau teunga o tulafono o la fonga o tupe maua, lua, ilona whaitaunga whaatolu, o e whina ngaro i esa unua mali ioe. Au ese le ai. Ua manu malole ioe. Stula fono e teu te wail tula fono la fongo tupe maua luafi sulua o le tula fono o tu. Fasisi latu ua mae an whanga solo tula fono tau whaofi o teu teunga o tula fono la fonga o tupe maua lua i le Palemene u poto o whapea o na pasia e maota. Lea ua tātou taunu mai whai unga, tātou ngā ruenga, sa whatūlanga mo nei aso. Mori atu, wai whamalo, man whaftai, i au tō whionga. Tātou whaftai fwoi, tapo inga le tino, monuia nei aso, man tātou Fonotaga. Ai tātou te rei tolpo, ia talo atu sui mai anoa maanu matasi, o se talo e whai wale tātou fono. Ia, tātou whalatala atu i le tua e ala talo. Le tua, oe o le tupu ma le li o li. O le tua o malo, o le tua o nuu, o le tua o ainga. O le tua foi oe o le nei Palemene. Whaalia le nei aso o lou sirisiri ese. Ma lou ma tautia. E iti ma uti le taimi o le nei Fonotaga. Ai anoa ma tāua. Le ngata o lau tōwhinga i lau auauna. Whailonga o lau nganga pa ia e lotoi taitai. Wala mai ei lau tōwhinga. Lea wa e wala wina le ao le ma malu o le mātou malo. Wa e tōwhia i lou lava taimi, ma lou lava pule. Leanga o pule umalava e mai le tua ia. Whaafitai lo whamaoni, whaafitai lo walofa ma lo wang le a Samoa. Ia, e foi tūla fono wa mae a ora. Tāpena ina. Ia vea nei tūla fono. E whai ma awala e nofo le lea i o tangata. Ia maua i o lato loto le file mu. Ia e aua nei whete na. Mātou whape atu le li i. Ana lese i noa oe na ia te mātou. Mātou te le mawhaia se mea. Le mea lea. Ia fo i atu ma ia tūma watu ia te oe le vi inga. O le wha manu ma le wha neitanga. Mātou si tia si o mātou watunu. E uti ma vai ma whatau waa Samoa. Ao le atunu ua iai lo wa ao. E te wha manuia. I ona tangata. I lona si o manga. Ina ia tua e una mātou whalongo i vevesi. I atunu e mamau. Ao lo toa file mu pesi o mātou watunu. Ia whamanuia lo watunu o tāpua i mai. Whamanuia le nei Palemene. Mai lava i o na ao se i o nei. A mātou tu ua. Ia turi lo ina i mātou e le alofa tu no la ufio. Ia fo i le vi inga i a te oe.
Au ni mea foi o si ma whaale tonu ai la mātou au nang. Ia lofa whamangalo I mātou e ala I le toto tā ua o Yesu Keriso. O le wala tu ai la mātou tatara. Amene, ma amene. Tai. O te whasisi la atu, ua tolpo nei tol manga al whono au whai tula whono. Si e uria le aso lua, sulvalu o ke topa lua o lua, le tula iwa tol sfuru tai au. Got that smile, oh, it lightens up the street for a mile. 'Cause being down doesn't suit your style. Hold your head up, 'cause love will keep hope going strong. And then smile, it's a given when everything seems lost. Don't try. Ko e sila fia whai ana tala lau te o ngā tupe o no malau tau fia mai le ofisa. Mo saufa patu ngā tupe le utos I maili mai le info@utos.ws. Mo sau pe forest tala. Polo wasiasi fo ina mātou peho te whailangi o le www.utos.ws e download ai le online form. A mai o na wha atumu o na emaili mai le mātou ofisa. Wha atasi ai mau ID selua. Malau se le ni italai lau te ngā tupe. E mawhai fo ina po e se ata ai la fo mai matou emaili. Pa whewhea pia siaki le pāle. O mawhai nei o na siaki lau pāle ni le tato Utos mobile app. Mo I lātou wa ia ia lātou whaapato ngā tupe o lo te whawhinga luenga. O mawhai fo ina wha o ngā au nanga le mtala Vodafone. Ko le Click X e whaatau wai au unit e mai lo maota I nei Samoa. O atunu e mamau. Utos. Smart investments for a better future.